So karon guys, padung meron sa kuan Sto Ninyo kay managkot. Nya kauman sa Sto Ninyo maniap mangaon mis lawas. Kita may na abay kuan. Abay tusupo dire or say basta barbecue lang siguro. So padung nami guys ito. Kita lang tangan to. See you guys. So guys, so karon namin dito sa Sto Ninyo para managkot sa atong mga sala. Wato to sa langit. Wato to sa langit. Wato to sa langit. Yun guys, amo to nang simbahan sa atong Pilanggang Santos sa Sto Ninyo Cathedral. Okay, magsunod gani mo. So karon si Boss KalaKala may magunit sa camera, so magsunod ako niya guys. Okay. Iba po. Pulol po gina makita na. Okay. So guys, karon nag-lockdown tapos tulog sa church. Nagkano sa daw? Sa church para managkot. Para makuha na itong mga sala guys. May lang guys, malangit ha. So karon guys, doon lang sa Sto Ninyo. Sarado eh. Sarado na dito tayo. Tubang na niya, kailan pakita. Tubang na niya, kailan pakita. Tubang na niya, kailan pakita. Ana, sige, sinulo ko na. 50 na. Ha? 50. Ano ni? Pwede ko tunin mo ni, 100 ni dalaga sa isa may ngani. Ako na isinulog. Ha? Sinulog niya ang kan. Sinulog gani? Oo. Di na ni rekod. Kunkuhan gani boss ana-ana. Lasiga ay. Isa may ngalanin. Ha? Iya mo Ako. sir. Ako ra. No siyara. Ako mo duha. Sinulog. Sige. Siminta mo. Tingani mo sir. Juan, Michael, score pa. Oh, Michael. Oh, sige. Score ba? Store. Score ba? Oo. One shot, two shots, I'm drunk, who's not? I just wanna make you feel alive. One drink, two drinks, bottoms up, don't think. I just wanna lose myself tonight. And I know I'ma regret it in the morning. I just don't care now. I just wanna keep it going till the morning, or at least until I'm face down, back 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 down. Raise your drinks up, keep your head low. Let's raise a toast to the night we wish would last forever. So karon guys, nanagkot diri sa tubangan sa
building sa Sto Ninyo guys. Pangadyo boss. Pangadyo. Hold on, I've never seen this place, and all I know is changing right in front of me. So far, you're the only thing I know, the feeling of your body right in front of me. Shapes are shifting when I blink my sorry eyes. I see a light. Face to face, I can't help place my sorry eyes to light. Hold on, now that I've seen this place, all I found is change in our reality. But I know, despite the state of mind, you're the only thing that keeps me from insanity. Insanity. Shapes are shifting when I blink my sorry eyes. I see a light. Face to face, I can't help place my sorry eyes to light. So karon guys, manglakaw tayo mana tawag panagkot diri sa may Sto Ninyo nga bahin. Guys, pinta, tagay! So karon guys, manglakaw Gara na ka! sa highway guys. Gara na ka! Para padulong na sa kuan guys. So guys, muna may panagkot. Wa mi kasulod sa simbahan kay di sa ingon nga di Magsimba nga mirado na ba. So padung na minuli guys. Nay mo rin kauban na mo atong abot gyud. So mao na mo kauban. Welcome to your vlog. Welcome to your vlog. Welcome to your vlog. So tarong. So ato na meron sa Colonies na nakita ng kanalan dito niya
By Tusubuwa rito kay ganahan si Boss KalaKala Tusubuwa. So kita guys, stay tuned.